No na, mus cuab ib zaug noog, ntawm no mas cuab tau ntau tiag, dhau lub no cuab xwb, tab sis mas cuab tau ntau tshaj na cov phooj ywg na. Tus no ib leeg thiaj loj tshaj na, loj thiab tus no. Hmo no txawm ua hmo noj na. Ib os, lwm zaug peb mam tuaj cuab dua na, plaub ntau tiag tiag na. Ntau tshaj na, hle kav tsho qhwv no na, zaum no na. Tuaj koom hmo nrog kuv na. Zoo na, zaum no yuav nqa los rau hauv tsheb na, los txog kev loj na. Ib ntsis ntxuav tsev mam suav na, ntau kawg li cov phooj ywg na, zaum no cuab noog. Tsom no na, ib ntsis txog puag tom kev mas kuv mam suav rau peb saib na. Qhov chaw no tsis tau tau zoo suav na, ib lub tsheb loj los tsis tos. Tsev zaum no na, qab tsaus ntuj xwb na. Ib leeg xwb, ib leeg tab sis kuj muaj siab mus cuab noog ua si kawg na cov phooj ywg na. Tam sim no mas kev dab tuag tshaj thiab, kuj yog kev zoo thiab tab sis mas los txog kev loj na, los deb tshaj los na. Lub kwj ha kuv cuab na los deb kawg los mam txog kev loj na. Nyob zoo thiab yom, los txog ntua no na, kuv yuav suav kuv cov noog tas, haib tau pes tsawg tug no na, peb mam mus na. Ib kiag coj los suav rau peb saib na, saib tau pes tsawg tug no na. Kuv txawm coj mus ua hmo noj no na. Ntau kawg li, txaus noj thiab tiag na. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau, xya, yim tug, cuaj tug, 10 tug, 11 tug, 12 tug, 13 tug, 14 tug, 15 tug, 16 tug, 17 tug, 18 tug na, 19 tug, 20 tug na, ntau thiab os. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 tug. Tus no tus rheeb na tus no na, tab sis puag ta kuv muab yuav ob pam dhau kuv cov nyem tuag na. 29 tus ne, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 tus, 41 tus, 42 tus, 43, 44, 45 na, 46, 47, 48 tus, 49 tus, 50 tus na, 51 tus na, 52 tus, 53 tus, 54 tus, 55 tus na. Tau ntau tiag cov phooj ywg na, zaum no mus cuab noog, zaum no mas tau ntau kawg thiab tiag na. No na, thaij rau sawv daws tau saib yom. Ntshe hmo no yuav tau hu cov phooj ywg thiab leej twg nyob ze ntshe yuav tau tuaj koom hmo thiab pob yom. Puas yog ne? Tau ntau tsawv thiab txaus noj hmo na, ntau tiag zaum no na.